Вот когда неосознанно или сам ты ошибаешься. Не сосетинский, дело не в личностях, которые нам все это лабуду со всех интернет вешают на уши. Видишь? Личность, аудиторишь, надо делать акцент и внимание людей направлять на то, что они говорят, а кто не на то, что кто это говорит, а что они говорят. А говорят они, Сосетинск, например, сегодня тебе приносит истинный ислам. А бош, шуда на кинак бусубдин кинак. Цахилла шуда на сада на бусубдин чуах. Тому исламу, который Сосетинск нам с тобой сегодня рассказывает, учит, какие мы с тобой должны быть мусульманами. Сосетинский аудиторишь, вы неосознанно переводите эффекта внимания на совсем какую-то личностную проблему, субъективную, да, и сумно. Из-за этого весь ислам потом прячется. Потом получаемся, мы личностями тут боремся, его так. Направление, мышление, не слать, что когда ахир сунде боас, как мы алреч, вот они дешнуш, как бы реч, вот. И вообще, ну что, тогда где дейш бусобнах, цахлова дейш бусобнах. Ваймел чош дина бисом по 1000 раз за день, фраз как заклинание повторите, чи не были они мусульманами. Начиная с наших отцов, заканчивая нами, которые сегодня до сих пор не признают истинный ислам, его так, и духовно. Вай нохш бусубдин, теляхтиру, целяцу, хинца целяцу бусубдин. Мы еще находимся в процессе принятия этого ислама. До сих пор у нас в обществе споры идут. Что морально, что не аморально. И вот так. Вот эту восточную сказку. Арабскую в данном случае. Там еще одна сказка есть, то же самое, с Востока. И другая сказка, что национальная единица арабское дерьмо, я ее хочу. Да, больше национальный. Ну, имадатия с Бог, просто я подчеркиваю то, что это одни и те же религии просто по-своему трактуют. И может, это как дислекция идет. Слушаем одну и ту же тему, но каждый человек по-разному. Киеты гумна, вот так шиши, киет макиети, и вот так я, Темсон. лекции, у него у каждого в своей голове свои картины возникают, воображение, хашхолихом, то же самое хузадуюсь. Но у кайра шен чахда, чтобы не распасться в этом мире у них на тот момент были потребности национальных интересов, поэтому они его закрыли у себя в народе, эту религию. А у этих имперские были, захватывать чужие территории. Царь нахан яжина еще идеология. Все зависит от цели. Что преследовал человек, который проповедовал эту лабуду шумерскую, его атаку. И 6, 7, 5 век, даже 4, 5 веки. Огдинен да уггач как стал нефть муду, дез массан деш хула хайшун ицхенчка. Вот была одна вещь, которую Рим, богатейший император, они все отдавали. За 1 килограмм отдавали, не знаю, годовой доход римского солдата. За 1 килограмм. Порошок ячин даже, это смесь такая. Ладан, самду, хезич, ладан. Благовония.
В те времена стан сан нефту сан мою ишт ладан халаш ицхенчка. Жалеш я иза ю аравийском в этих пустынях. Он яча идит тут сега пустыни халдоса калюш сан. Издит соккивис. То, что не было на западе. И благовонишь юкшты, и караванч, и штюля лишь он цыгаха. Они на этом ладане строили себе замки, крепости, вот Аравийские полуостровы. Целая система была, вот как шелковый путь, вот то же самое было в те времена, и ладане уж. Сам золото ехало, он это запада, римска, но это начали опять сами жрецы, которые молиться начинают. Это юакуси, умяти смола. От него запах исходил, и визуально к небу его молитвы типа уходили. Опять за счет религии. Но на Западе Рим, что ну это магайта мацали, хожёж. Кенек просто утопал в этом смраде, запахе этот римуни в то время. Цундера и чего есть хлатери, хожёж, ничего. Ишь цигар. И ладан йокш, ишь ахнаш, ишь айнбу инах. Йох шелковый путь, то перекрыть линция доход, горло, что ушло это на нет. Тахан нефть до. И нефть тогда, йох моя цигабеш. Ишь та самая связана, что Албарасом, сосетинский ватсвен баливал. Вайцега хавёршо, лицея кита бубалибал. Сетлинский Чунюха Ашук Алан Гапаев, ЧГТРКшник, который нам рассказывает, что сионисты хотят построить на Кавказе, воссоздать свой Сион. И Россия тоже не дремлет и расставила в Наурском районе уже ПВО. Так что наймиты, навальнисты, короче. Вот вам средний палец. Бах, Костекский, чу, Алангапа, и Гуицер, Аляхтисам, вот это вот. Сейчас я, если хотите, могу крутануть всех братьев, которые в составе. И Тузик, кстати, тоже их клиент, с которым они часто там интервью, тот же Вайфонд, там где-то крутится. Такая у нас ситуация. Из Духуза объясняет что. Щичуай бахкбар бусол демя нормально гумду суннаду аадат дала паймуро лиеле наг маги наг сула халду что аадат. Значит, аадат хаделу. Соннел бида биде аадат что и чеченский гумнеши ушта да хазты кучим шуы хаз халифо Согун кел хумия челашун, короче, шугарить хадуах штала халифу боуг деш. Аллаху хвати нагвил вац халиф. Асан угаманит садиаха халифу боуг деш того есо рипа цацадеш. Да, государство швайн уещать. Национализм это вонь, от него воняет запах. Нам нужен халифат исламский, в котором халиф будет курайшит, а не какой-то вонь националистической. Просто опять исторические отцелы. Харвантан юqada нохш им юqada спор ши йол уже шезер хан юшон. Арбаш юqахилашун спорность. До сегодняшнего у них были такие споры, что философ, богослов, философ спорит też. Золотой век, арабский золотой век, сам ду однета. И цхенчка, и цехилбо, и богослов, и философ, и ученый, и халиф, боиш.
прилюдно отказываться от своих слов или бушуниш преследовать теж. Це спор мечахала. И Коран дуй рукотворный дули от Бога, да это дубош, и споршало. Философы, ученые, которые они сегодня называют арабами, мусульманами, твердили, что это рукотворное дохалбо. А уж традиционный лилошбек и сунна лилошбек от Бога. И сам шхилацаню да, им вен угдалом да, что они сами этот путь прошли, что дух даже. Тадоккум ждачун валиду. Муртазалич ол шхазишун, ицнаха ол шхалашун ца муртазалидиш. Богослов, философ будете ученый, что це хилбо эцхена. Таджим еще хайал дольш, образованный, теологически подкованный, ца муртазалич ол шхала. Залид дуля, разалид ду Бога на арабском хадисах отошедший, отбившийся, и что переводил. Потом добавляет муртад, муртазалид получается. Это что? Их успокоили с помощью власти и армии, силой. Халифу, что ее, что гададо, что держ, что кетчота, держ дадок, что ну не ача, на ну гадош дадуч. Нах лара лож, лодуш, нах лоште. То есть халиф терял власть свою над народом. Ахар и он штуч. Логически хабаштуч, нах галбош. Вот это зунде б дабах нах та нах бюч полди. Базбин арбой ученый барбош. Видишь? Преследуемых, лошадишь. И никакими не мусульманами они не были на те времена. Свободне, и вы богослов, и вы мата богослов Бог. Ну, вы? До арабской ночи дошло, что дошло богослов. Багардош Бог, да? ما صار إذا ديش كانت عاصمة موتة شيخي دايش Tas Bog, tadim istorija, tadim kāpēc mosam buč dolšunce, bekincā tām buč bolē, kikšare, labudā, jek buč dolšunce. Tā nuqdēlum štačunar, مرتاج كثير شقنك إتسان دون داشا يقع قيسا مش بورش غوش ليه تقليش حياتنا مشوش صارت اللي اعتمدت شو نشت عندنا ليش حبيت كنت حاسس وبتشوف كوك الدولار قاموا طلعت ما شو قال إنس حمديت برينيمالي إسلام ني برينيمالي ونابروتي وشونش تشاشتان ده ученый, арабский ученый, вот громко название лица, но еще днем чабол, знаешь, преследует бьешь. Сам доал был, уж, рукотворный духаль, адму язин духаль был, уж доал был, халаше, таджим философ шхалар тер хунячо, на те времена греческий философы, чохо лица нюха. Они все читали греческих философов, и с ними же спорили опять же. Хош хабях, канака, шейнега, чудет дудеша. Прилюдно заставляли отказываться. Не отказываешься, смерть. Преследовали родственников в семью. Хака лило что душу. Кицахом яйца делали. Вот то есть эта методика у них не изменилась. Вплоть до 21 века. Доводами, фактами, логикой не могут тебе доказать свою истину. Куда? А родственник шо-хо-изу. Хош бу или елош. Так, худин ду is, ху истина динам халитуш, ху ist динам дар is истина. Хулицуна так, когда ты сила навязываешь свою правоту. Hayır, разногласия, что я почув, халатич, ага, что это? Ханчо, мат, более конкретнее, алайбри. Это и стукан, свел Абу Билал Бош. Сиса. من تعدل تو دی چوک حج یوخا ایلام سگ دی چوک حج
ما شو دشوا المسا أبو بالبال سما عادة شليل وديز باخين زوجيرات عادة شليل وديز باخ بغا مشهور الجن رقية عدو هدو إديش ديستو تغل تخا عوزة ها إيه جندت تزدع جندو جن شو هذا الله مواتسون سنة تحول تشد ده كان سأل دواغيا إبراهيم يوتي دوتسو عادش конкретно подчеркнуть شو عادش بو ده هو أبو بلال يا هالشيء واخي سهل أنوك حول تشوس كم حالا صوب ти حول то تشوس средни уже ваха и ек дайак то шега полностью адвалоне адач нило диез бах вы адати ажен короче да сега вообще дениру йонсен да я مش ضخامة ونخجل العدو ده أنا كده هون هذا مثلا هون استعدوز تدوك صليت الخمر Бух مش ده свободен وبدي لدواء لدواء давай صليت الخمر مش ده هون اه حون عازب لوردول شدو السمتك بو ودين شو دير باتس بالخو قرآن شو حخين بو بالو ميكش بيش بالو تسميكش بيش زدري أدمنا يقمت كلموه لي يلو يزا خأي ترحمة الله دوزي تندوز أقا مسير عادة ساعتي ريق دوستي له هو رمو شين خيتش ليلي تشوخ دينا خو غير دو الله تنديلا انتو دالين دول مسألة الله مجينا هون تعبارم خواتين هرهم ميكش دون أصول سو ويل شوات أصول كأز جودك حقيقة تقع مثلا هون حي تايبن خيك تايبن يوتش يورتر نيج يورتر آرحا حي مخكرة زود يالو مجينا أما هر يالو تمجينا هون تمكش دك حق سيئت حين مكش يلو زود يالينا وج مكشك عدا يفتش إشتا مثلا السنة دلحار ديش الخلش دلحار بيما عليه السلام هوقع هر يالخلشون شيش ياليش البلغالدين خير مداري يا جوكتي زود يالو يشتاق سنة دوق سار حديث قالوا سنخيل قالوا شيل يقزو يالورد أقصنا تقصر حديث إيش قدعة بيمرة عليه الصلاة والسلام علم شنا حبيل قلدشة تو جمع خالو تشونا سنة يالخل سنة هدو أتبيمرة عليه الصلاة والسلام شا أدم خلارية ترى شا أتقوم خلارية ترى شيء تعت يؤرت خليل تدو غرت خليل ليلرت خليل إذا ليلين دول هم شادك دات تو بيلغال تدينا حقنا يالخل شم دوشون هردين شرهم دوشون ألا بيلغالين داته إذا إش سنة دات إز إعدتشي حارم هما دات أحا مجين دول هما حارم دو إيحي دو إتسابيخشال وينوخشي تندل آل بقو يكوارت حالتا عينا إذا مجين دو دلح أوخا إز تليل دو تقوم يقح إدوغش دوت ديلا الله تكون إدية ألت إديلين دوت ديلا إبراهيم يا متى Представьте, попал бывший рейснук. Хажлош. Он тен плетен наводится убо хайшен. فضفض يا قطو Imagine das اتصالات imagine das تقولوش دات هما دات بو но إذا ديك دات إز ما بو что это аморально то есть هما بيخ مدي بو شن تلاقي imagine دات شن قالوش بو но بيخ مدي بو اتلات بو قيدش on за овелирон опять навязывают эту идеологию Ними тем так катанем ош, но раз сам иштиом слил. ترحوزوا شو وين تهزن ترحوزوا شو كيوم дачун цавы адач садуются. Он говорит 40% лжи в этом. Давай-то ассистент, ты дам меня больше. Ну и мадициш, ما بيخدش خزم سبوت يواتاك. كيدش. هذا جديك خير دوشون الله بايغمر كولو عليه الصلاة والسلام بيلقل يتسدين ديلا وي يتسدي إيشو وي يتسدر حقويتش دو وي داخره ها مسيت بعشو بصو بدين تأيس ديخش دول قام دوي تحنها شيشوي بالوش ناخبات إش بالش ديك خير دو بوخش ناخبات هر إسلاموفوب شو قوشا بيلنا هوش بوك يو شيشو با يالور شيش يالور ديوتشا إذا هقايرا هيلانشتو
سنديلا كجير خوشكت دي خردو شي دين عام دي أصناخيجا لا مديغا الله سيسس بن أسيس الأحا دعباخيل إناخ وين يقرأ إيش جوش بولر ديل إيه تنبوشون إيش قية تملجقة بش وين يقع وجري بولش سن ليلر إذا وين زين عدر إيش جوش بول سار شيء يحش حق جوش مش بخيج وين سارخ لرد لا زاخل سار تصدق يوعد عتسيا غيدا تينك حتى يا لوقا هو أردو إذا الله بنا ديل إيه إيش قاشون إيش إقام دو يقع فتن دوشون سار سير يقع ما يالي وينك دعمايات بول قاشون داشتك سار شو وين نوق شو ولا دينا قليل شو هارون نوق شو وش أبو شار كوميك نجايت نتلادي أسمانك الحمد لله رب العالمين شاب شنو أتسنت خج وبشة بعد تي عود سايت ينويجو وش عندك وأتسنت короче ويعادك كذات وقدات короче هذا جدين أكبر شو زوديو Можно ли жениться на двоюродной сестре дочки? Да, можно. Чтобы вы знали. Многие говорят, как это можно делать, как это. Вы пренебрегаете религией Аллаха Субханаху ва Тааля. Многие соседние республики Дагестана говорят, у нас это невозможно. Как это можно делать? В Дагестане некоторые села говорят, это невозможно, зачем, как это можно? Это религия Аллаха Субханаху ва Тааля. Если невозможно было бы, пророк не сделал бы это. Пророк обоих своих дочерей отдал замуж за двоюродных братьев. Это были оба сыновья Абу Лахаба. Оба за двоюродных братьев отдал. За своих двоюродных братьев. Они были двоюродные братья пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Фатиму отдал за двоюродного брата пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Сам пророк, саллаллаху алейхи вассалям, женился на двоюродную сестру свою, Зайна бинту Джахш. Из этого говорит, как это можно? Это наша религия не делается эмоциями. Наша религия, Коран и Сунна. И самые лучшие, которые те деяния делал, которые делал пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Если даже в нем было бы наименьшее что-то запретного, или же непристойного, или же неподходящего, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, это не делал бы. Пророк и его семья, Аллах Субханаху ва Тааля, выбирает на лучшее состояние. Из этого вот наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, после этого тоже говорит, как это можно и пренебрегать этому, и ругать этого, как многие азиатские страны тоже, которые это распространился, что это запретно. Вы не уверили полноценно пророку, саллаллаху алейхи вассалям. У вас неполноценная религия. Аллах в Коране говорит, «Удхулу фиссильми каффа». Вы заходите в религию полностью. Не часть, который вам нравится взять, который не нравится оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что который принес нам пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Hem zoko düğüçtek düğün. Bu kez söz valan. Zoko düğüçtek düğün. Ağız kumatta düğüçtü. Hokuna etto bu işte diyet primim tekstem. Let sadyaş. Voku sana. Heylaş sadyaş. Хиза садящая, он говорит на русскоязычном аудиторию, которая все принимает. Все вообще дадал галдал все. Сонда око лет садящая прямым текст хадит. Харванюк авегуя ночмот бишек. Кумик нагайц. Око ниш яхт ишти шамадор диет соня ночмот хари диет вола хома сунха шис хурдо. Ломаев дагош пару фраз только сказал. Я все это чеченское, и это бред не принимаю. Это хула. Море критики. Соне далюки. Хокон хашит и хирдуй. Сонде око хейза, деш нохч мота кинак дюет свой. Он аз нохч могите дать айдал. И прямым текстом ходил улече, нохч уже бамабуйван юга. Да. Машаллах, нохч бисан айдал вил. إذا شنو على خاطر دليتا هاي شنو على أسايق دلا لوردون تعم شواتشون. ها إن تاخذوا ما داسس دين خلاص يجي وزمك شلون إن أخبار يستخدم المال سؤالي توني حتى ربوي قيتم حاسة توني حتى مباتي قيتم توني شيء كي بربو قيتم حاسة سنتين بعد توني قيتم بوي ما دريش نشوت هو شيء عليه إذا هم كي وين نخ إيوالغا تنفوردو هون موتسل جود هون
Davi Tundela Tundela Mater David Solution ممكن خلوه دوغن لبيستو إدو إذا الصندة تدم أسعد خال هندو غنقين خال هندو هنا نقطة نتكو استادي باز نقطة إنسا إبوسو بدين جوا بات نقطة شيء غير عادل تيها أو جاه بلبو صندة غنقي يشيات هو صن بريم تكسا من ديت صندة غنقي شو حيزة ديش إن دوغن غلبي يخوي تصوبه تصوبه سو تيها تسقي شو باي لعادة شليلو ديز بوتسو لا بوسو بدين شور عادة شليلو عادة عادل غير شليلو بوتسو تاهم نيد هار زكاة سنة زالطة سيدي لي تاخو نوختينك ديكدو هلا ديكدو ليلوش بات ليلنا دات ونوختي غير خيل ديريا كبتو داسو دا نو هقا غير تا بيخدش تناخ بولا ونيوقع سيسة داش ونوختي قام بوش يجوقو تشوية نراتيف شوشونا تشوية سلوة ونوخت شيء إذا ما سيد بعشر حال طلعت بوصل دين دو دات ونوخت طلعت دات بوصل دين ونوخت يقلا صح يقضي عنده بوصل دين تهنا دات طلعت وتاني طلعت طلع وتان هرقيسة مش غير بعد ونوخت يقع يتعدوا وديشون شو ما هو ده سيحبور نبريني لي شو دقداش بريناتين قوم يقع هالسان قيسة مش خل ما تصخول تام بولي غير عادل سراوني وتصدوت إلياس بولا قيتم батиз религию, قيتم цохо религию, или ты принимаешь догму религиозную, догматику, или не принимаешь, или ты в это веришь, или не веришь. قيتم Бога это понимать, хоть ахи говорит, хоть оно ахи говорит, и бо قيتم. Религия от ахи говорит, то че, ма قيم جانشتي ولا رجل شو أريق، لبو رليج شو أريق فوشون، хоть تعمل قي. будь это христианское, кенек сектор. Начинает, пытает понять, что и как, они в конце концов выскакивают. И факт точно удивляет Алиевич. Ибрам, и кастецкий ролик я и там сумма хешвала. И кастецкий ответ он делает. Свободно, хотя его оконга аус, хажманги сразу. Да. И фия итласон, Ибрам, от тебя решать и عادة تحشر الحرق ده كيف يبور قدمه ده قال ديك سخينة فعادة ديك خينة تندي العادة حرق دق تاك إعادة ويديلو إعادة ويديل خلصه يديز ماك وسلاسر دو قال لردو الويتو حجر قال أقر دزدين دين دول أمر شيء تعورد شيء زكون سعدة قال أقر مديال أقر قيني حلا ترك شيء سناك وصلا تردو وين ما أتلوسي إتعاد في حيشتو شرع مكش مدات تعاد في حيشتو ده إعادة ديلو هم دي إسو بوهر دال بوهر ما سدوي عادة بوهر ديل لوتوي إت منو تحدول لوتوي Ибрам, из Фатхия и Кастецкий Шимиду я и там. Вот у нас садик печин, езеры просто было звуить, что хакар камелдеш, укон камелдуй, что иштаму эрду. Хаусал цер кузахерстек дуйчун боштет. فتح كمال دايتين وبلا زينك الله دين قويش وقوز أخيرس ليشوشون سبيتاهرنا إشتاد دين تير قلبها غيش راح إشتا يزي هنده الشا واي قوز عواي قردو إيش نخرنا مدات قيشاش حديثنك كليس كازو الدر دوش يدو يشيدو الله обязательно Кастецкий يجي خفتا يجي أي там. طلعوا زوج بوك ده سن يخ يخ ده سن جاك ميل دي سن بو это методик.
И методик мой Абу Кирилл, это старая древняя методика, как древнее, как этот мир, да, один шаг назад, два шага вперед, и методики. Прямо дачу. Его ахизош бушон. Чуть шаг назад, окей, расслабили. Но втолкают опять же свою эту лабуду, дачу, религия строится на одной парадигме. Истина. Сама истина будешь. То есть религиозная догматика, истина, аллегория, или что истина Богу. Вода, например, закипает при 100 градусов. И массана хауэн, никто саму дать или никто не поддаст под сомнение тот факт, что вода закипает при 100 градусов. Истина, вот. То же самое требует и религия от своих последователей. Там вопросы не должны возникать. Это еще да. Но религия, мусульман, хотя вопрос, хули? Тем более логически находятся какие-то противоречия. Вот тут уже уже у тебя сомнения. Религия истина есть, это религиозная догма. Видишь, вот в чем еще проблема. И вопрос, хоть ты и дуть уже ждут, они не могут. Инстана, шуна цахеза любой чан дахат чало мекштуй ногче илоцле цад мекшум дюча дате мекштуй опять же неправильная постановка вопроса можно или нельзя было саном бы войду что цад махдуй для хазрил ду истахата да диз наклоняш это морально или аморально что мы дадуй истахата дичи цам ногче ушабо что и хазду цаол эри да царис йоватака иду и галдалак и алишати хохона жухамилуар он кайна что есть. Поэтому он чуть шаг назад делает. Но при этом опять же проталкивает свою лабуду на примере и хаз уэлилош мадати и вайт илоч дат, но и цанах буа и ценома си создешь бех деш бош. Это еще как он подходит к этому вопросу. Опять за уэлин ты должен принять это как за нормально, за данность, какое нормально, а морально. И что что дульца акрёчу юмш. И цнахтиет дезо, ирдал негадать. Ты не прав, потому что цацполна бойла ясник далас, я зашинению вижу бош, никш бо ночью отпечь. Я ли бош, никш бо щича Киег. Есть такие. Есть, конечно. Это как бы пробросы. Хотя, как в свое время ломаем, опять же, ломаем и цуманда. Молодец, законно, дерез хил эдерас, его шваца, это нормальный адами дала. Он нам такую дал возможность. И Ломаев тоже проброс в свое время сделал. Вот это чеченское, бред не признаю. Но обжегся на этом. Мюрвели, хинц эрдуй, хинц маршал коду, то есть шаг назад делает. Таджим вот это уляжется, таджим и дать, и сиса, да, опять начнет свою риторику включать. И штлил до царя. И лил бой умш. Да. Юху алла мячун, или до алла вайти тоже вачун. Просто он делает шара и лилош. Таджим ког ю бак, чек те дать, вы говорю, соган дал, тади, способны йом дошту, хилан штат, лилош. Под ямарт хилан штуиш. Са хитростом нормально душун цаишта, да, царь. Ахар ярмарт хитрост шуца лилош. Идуис. Hakar еще можно, на ночью на дикна она ошка тобу он. Эрду из того, мегштуэн, хазом, датс Абу Кирилл. Охчам, эрду проброшу, не рюца. Но вот в таких прилюдных местах никто не скажет. Вы видели, что этот Билаз хотел сказать, что щичайлер поймуро просто языческий ком арбоша представь, в Коране есть 33 сура, 50 аят, где Аллах четко разрешает верующим
жениться, девичье, ненущее, девичье, короче, ненущее, на всех, короче, вариантах. И еще там в конце дополнения пророку разрешает вообще любую женщину, которая себе подарила, но это только ему. А вот это вот для всех Аллах в аяте дозволяет. То есть Аллах халяльдин дуис. Что халяльдин дуис, понимаете? Аллах сделал халялем, чтобы женились на своих двоюродных. Теперь сын Билала, то есть племянник Билала, приходит к Билалу и говорит: «Салам алейкум». Короче. И Билал говорит: ха, Allah hanal di nagas харам де, что сун адат дезоду садел адат уба. Вы понимаете вот суть этой всей ситуации? То есть он не дозволяет халяль, то, что дозволено Аллахом, в аяте в 33:50, он не дозволяет своей дочке и своему племяннику, потому что у чеченцев, видите ли, у них какие-то адаты, которые он считает выше дозволенного Аллаха. То есть он считает, что Аллах, пророка не ошиблись, и что вот ему как бы он может запрещать то, что дозволил Аллах. То есть полностью тебя иштхиллакан, понимаете? Хайр мял дюйч, что шабл бич, хайр хагуч бел. Сундельниц двойной скорости, лишь назад отползти, давай сигавой пресекать, отползти, дочь. Сега гучбо, это гучбо, долго гучбо. То есть юные человек усыпить, дага, они все еще думают, что там людей можно усыпить снова. Шаю удар мою 1600, между день, шаю день, но поскеча беллахующин, кюк закатать, короче. И тут ты им начинаешь все это рушить, короче. شادك جاك دال الخيط خنا ده بالغول شو مبوغن ده هزنيسان فدي короче أبو بيتبارات عن عادة اشتوى لقب بلجين اشتوى لا تمس زكون اشتوى اشتو نعم اشتو يأربوش تاتير خلدولم دباختو اشتا вообще и момент شات تقول اشتا رزق برسكا كيوت اشتحيزا اشتا تشتعلو يشوف ناور Marshall düşük mesela debet kedorış. مرشول Машо. İza i mavre nao swat nisli shwat i when tabi za waj wari fathi i tariyazin dol hum anta fathi sa tariyazin dol hum anta bokhshnas wa ghel qulqshta bokhshnas i fathi nisli shwar onda cha Dede biak mo bela e mobo Ibrahim se mobo isto it's radek no pa islam do mobo so şuna hoş verdi do peta sura 87 ista жимдающим толкование сайт Саадидон. Вот те, которые уверовали, не запрещайте блага, которые Аллах сделал дозволенным для вас, и не приступайте к границе дозволенного. Воистину, Аллах не любит преступников. Правоверные не должны запрещать себе полезные явства, напитки, которые Аллах сделал для них дозволенными. Он оказал им милость, и они должны восхвалять Его за это. Он позволил им пользоваться благами, и они должны быть признательны Ему. Они не имеют права отвергать Божью милость, проявляя неблагодарность и не принимая или объявляя ее запрещенной. Если же они поступят так, если они возведут навет на Аллаха, проявляя неблагодарность, объявят дозволенные и полезные блага запрещенными и скверными, то поступает в границы дозволенного Аллаха. Аллах запретил людям приступать эти границы, и они
и они не любят, но и он не любит преступников. Более того, они ненавистны ему и будут удостоены его наказания. А телефон ده خلو ديش از زود واحد تشتيت ديش صوت كده. باس نخلو كان تعمل على تاع بعدين بريم А هو дешек خلو удар, лиц дали просто номерهم даязетан. пять سورة 8 آيات Все أحوقع дерет. بوخن وقع بون حلا لو سن ديشة تحدك دوش دو كورت كوش دو عايشة أنت إبان خلص أنا حد يشلوش اشتقتك شنا خز خدوش إبان خوش خلقت اشتو هولي الدور هدور تباش أكثر باخك أس زدي الوريات وقو أس دق إيمانش قوبردو بوخش عم شتوش هلق أحوقع بوخت Так это вы, пророку Дючу, цунта не спелешь. Так это вы говорили, ба, то-то и то-то. Клянусь Аллахом, я больше вас страшусь Аллаха и больше вас боюсь его, ба. Однако некоторые дни я пощусь, а некоторые не делаю этого. Я молюсь, ба. Ах, ба, судой. И по ночам, ба, я сплю, а также заключаю браки с женщинами. А тот, кто не желает делать моей сунне, не имеет ко мне никакого отношения, бахдуй. Это еще сунна дуется, Allah дина чена, дعوة شو با نشا ديش قشطو هم أحد عدوش Мило لازم дегду, мило дегду дегду. إذا أتن تلقواني تعدوي دو تفسير تاع أخوك حديث دون دلاحونا تخيخ على بخاري دورك شست سم سبات دون مسلمة 24 دون تخيخ بخاري سورك شست سم سبات دو مسلمة 24 دون نو أصحون يشجع تفسير دردات ابن سعادتي ابن كثير دوقا ابن سعادة دو نو أسدشك ابن سعادة دربي يغاتن تلقواني يروج يو أبروك بسنيتشت اشتحال دو إتار دوتك بقدات حين لا دي حين لا هوناغا هيازي جارت إدلن دوك ويني هيازي نشبوي ساد مدلني وينت استيغلر موحتو صادا وات مدر ديتي وقد مشتوش قد مشت إدلن دوك ويني قاعسن صار بوغدش تاد ودا تشندر بار سنبيح من بلوش دوك ديتن فتحي سنيس بار أيهم وحادا قويرتي حي عيد عدولهم دات غلق شغلق شجو دوشتو А уже ход отдавать по букве Корана и по сунне пророка отдавать запрещать те, что Аллах дозволит тебе. Или физ. انت نحو ايوه غير شبو داش هوت يدل هم انت يري داش دات انت ريازين دل هم انت اعدق идах ош дадах адду чеше громшту чбук шту иш вообще бакке преступник шубак а кеч аязин до иш жу турба инцедек теосоне гонки веглат жу турба шна востука нагасан ша tie шола ist der dazu wurde дицем дитес мацлечнаден хешворис إبراهيم أخي شوي إبراهيم إبراهيم سيد أوي
Прямо здесь в Коране то все Ибрahim, правильно. Сопака деньгами, лучше воды. Ибрahim, ليش شو حاجات يا اتنين. Marshall Thomas dedica Wilson. Dede ja Боштоли Бухари юqiri hadis дат 46-75 баряй. Зачитать да еще я. Сам ты тоже, может, отнесся до хажла. Tafsir do Kur'an'ı. Tafsir çakdalçına, çünkü etojuna hadis dövüş. Diyeş bağa yolunu svegar. Dela yo hakırdayız. Когда моду, что хаан, двух сахиха сообщается со слов Айши, да будет доволен ее Аллах, что однажды к домам жен пророка, да благословит его Аллах, приветствует, пришли трое людей, которые стали расспрашивать о том, как пророк, да благословит его Аллах, приветствует, поклонялся Аллаху. А когда им рассказали об этом, они, очевидно, посчитав, что это не так уж много, Калю Ха и Бога, Арби Маттару, сказали, как же далеко нам до пророка, да благословит его Аллах приветствует, которому прощены прошлые его грешения и будущее. Потом один из них сказал, что касается меня, то я буду молиться каждую ночь напролет. Другой сказал, я стану постоянно соблюдать пост. Третий же сказал, я буду сторониться женщин и никогда не женюсь. А через некоторое время к ним подошел посланник Аллаха, да его Аллаха приветствует, и сказал, так что так это вы говорили то-то, то-то и то-то. Клянусь Аллахом, я больше вас страшусь Аллаха и больше вас боюсь. Однако некоторые дни я пощусь, а другие делаю этого. Я молюсь. И по ночам и сплю, а также заключаю браки с женщинами. А тот, кто не желает следовать моей сунне, не имеет ко мне отношения. Сахих аль-Бухари 4675 и Бога 4675, Муслима 2487. От hadis жирную точку от бешбук хайн ла ахдит малайн ла амади он тедилан мадати Боштоли дес камелдат икачуш точку бука. قطعة صار هو بوخان слово Аллаха Бог. Вала та'таду. И не приступайте зла. Слово Аллаха, слово Аллаха. Не приступайте, возможно, что здесь имеется в виду, не стесняйте себя слишком запрещение. Не стесняйте себя слишком запрещение, дозволено вам. Не проявляйте чрезмерность потребления дозволенного. Берите то, что достаточно вам для удовлетворения ваших потребностей. Не приступайте рамок дозволенного, как об этом сказал Всевышний Аллах Арби Маттарду. Его ешьте и пейте,
но не расточительствуйте. 7 сура, 31 аят. Всевышний также сказал: когда они делают пожертвования, то не расточительствуют и не скупятся, придерживаются средней между этими крайностями. 25-67. Таким образом, Аллаху узаконил умеренность между роскошью и скупостью и запретил чрезмерность, недостаток расходования. И не приступайте, Бог. Истинно, Аллах не любит приступающих. Бог где Бог, ша Бог чано, яхмахет Бог, Бог махет. وقع الله مدى دو شنو إحدى دوقش دايتن دو أسال ما تقول دراي تريد بدما درميات سجلت سوالا точка шам дукет бо машу غيلا او دقت بو пророку شنو إحدى دوقش يعني ما زينب بن شاخشات شيك انتجر وقع بودون شا مجيتنك ثم بيوتين تندر باس فت سنيس باغر اقشو عيدل ثم عادش اول شو عيدل لقر دكتاق واريازن شلا بوصو اللي هو اريازن شن دعوي عشتلها ويشي تروش بالوشا пророку мабоши уматхватсо босо ты не имеешь ко мне никакого отношения Бога. Ты зватско твоет ну бош, ты чмо боишь? Обкардует, но тем не менее задвиж что говоришь. Так что он дадардиш что кое то Бог гдеш. Шичайла, ши эда гдеш. Құран сүннат адалам. Белешіміз. ديل مارشال غويل فاتحي نيس وي كستيكس كي خارت وي متاس ونش ديكي غوي قاستو يشيات تسمو إلا بارقي شو ديكي غوي قيستو خين غنياتشي مسانا غويل عالش تير دادل بارقتو أبلاچني بقر Тут аши коят. Ой, آتو شوين تسوي شون لاتم إيردا ترس يغادر للويتنا نو إيربل لمنها يغوالا وريانت ما يادون ياونم دقوم بوشدال خلج تنبولي هوخينا informatie wij gaan doen haar dقوم شبه دوتي مال خلات سيدر شغلات ترميل دوتك طلبي تخينا هما يغلور وردون جمعتنا صنع مموتر سيد بات بو تشبوش كانت سيد بوق الله كانت مال خلا إسوس بوق دنيا نو نا وعبوش تغل ريت المعشق والحلوالي يشتغل وتنستر بيزونا دقوم ليني نقطع تزامنا ويتان قيج زامنا دو دوتي خوش لا تشع دعوة شيء أحمد الله داني سلشتقي شي أخشن دولي لشو قدي شنو قوي رот внукам Хулка, внук Шхульцуниш, как пророк дал сыну Аллах шинке порядочи не слушаешь. А кто и я, чина, белых вчера, сойтер бауш, баг мотума биланцар. А кой дальше давай, хадис ты что пророк еще, короче, Меккере, Медине, дабючина, цинцани, Мекке, Медине, дабюч, бац, он да, цинцани, инзер, дук адам до. Короче, تا مخدلا بيوش بوقش نو اترس يعني دعسني لش بوقش بيوش نحا
زودي أوتشي نسبة لق إشتا بلات كتوا خلات إنه خلا إشتا عمنتا يوخا دعتي أسجازة خلت سجا إيش أسمع الله دوشم سطعم تدي أشواتش إجازة دعتي سيولا دعدا عند الجدات استقبلا جازي لا تعرفون تعيزة إقدعيها وريانتي وش مكشلي ثاني شيدات دتو إيغل ويقل أن يلدات مصو أورا ليلات يلتات يسن هلاقي روكو على بو شاوز ريري إداسا وزمجا وي تامو وصوب شم جورت أدم لوش مايات دا جتاني دا ما تيغيلي آنشا وزيتا على توتنا ويميت كيكا عقا الله تأيقنا وزا إيقاز إيقاز عيشنا إيقاز ودونا ريالا شرايلا يعني تشدي ساش دلو شوقي شرايلا يودو ميت أوينشنا مصارا ملامل بروكو ميل صوت أعدون شو جرابو أعدون استيا دونا ميت سحت ولا عشان بوصل دين تيتربو لا أصدقوا الله كنا دو بق مقبلة أصدقوا اللي ندروا إذا هو شو صار دوش حديش يودوش ناو وقع كي شخص إشتا إشادان سميت نسبة ليربا تيريتوري تا إذا دون إتمكنا مدينة إديوقا تنهضات إتمكي الله يستريت أقلامز يتصوري عن تياتر بوغتان لامز يتصوري عن تغلشين تعجيم تاسسو دير بوغ تاسو ده تاري مو شنكي بريد تاري بيكش لرتاح شو إلكش باي شو تقيشرتن بوغ شو تقاتلوش جيمير باغ إساسود تار إشتيازن دونه جيمير إساسود باغ تو إشتيلكش احترتن بوغ احتنشيناها تمدسيت وسم ستقدات إنساني لامز يتربو إسخيتاني خي هندربو مالك ومعتن تقعدوش تو إلك شعرتن شناتن إلك شقولا تعدي خدر بغداد دار تشودوي اقصيور أقص أولو ديلا عقب إلك ورخد عدي شوي دوغا ها هيت دشق تيجا عم بقى موتو موري داسا بوش هيت يا صاحب أخو إشباط الشاش ها هدو يستخيت أكثر دون وكان هنت داوي ترتيتو خيال دات وقعها تنو سيم دي سيت وسم ستقبونتر داجو بولش لا دوتيغا سيم ستوسم حلوة حقي نور أنا إتكوبشن جو عدا تلك شقر فانت أنا ما دوشو إيش دجي وادوش إيش درباطن وادوش إيش تا أدم تا كورت حير باق أدم تا ويلات يشتغل علي تيشات يشيلو عشان تشود شلو أربوش أيو حي لوجيك كان عصرين تقول وقع موت بقون أرتشبوت سانا هنت دوي تسوى يخي هنت لا تسوى وتصل كوفشين شو عداقلو شو تدلاتر دون وقت بيخالي رجع قادون نان خي هنت دولي تلات أغيو وتصل غازو شرلو شخرج عمر أبو بكر وغشلا دعو القيتول بخش قيدة أبيه كان وقال وقعجو شين شيء بقى لتسوى شين شيء بو أو بغابان تناقص وشون غاز يربوش تاوس أولنا شيء تانسا دوق تاما إني أرودو دموناور إيش خلقا حكيت أولي جا قيتات النغدوي قيتات الله تانسا دوق أولا تشعط إيشا دو ديش ديت دنا ومتو بار سيون نرمان دوغا غازن كيف ما كان شرلوش مايون كان بروبليم ده إذا صار غازو تعدي بعض غاز يرجع ما غيبك الدلان دور دي وريان شاب صندوق غازن كيك عقاقي دا شرنا شيا مثل ولو تسليل تناو صوت شو وانا تمت دوت نكن متيان بوش هيك شو صبا هم شتوقت
Да взглядом будто бег ушел, так год. И на него гейзера мелурю. Сахар пустыни юка. Жанчо, мелочь оба, жан, кто не желает следовать моей сунне, не имеет ко мне отношения. А то что царь? Все, вас хочет. Будь биологичный, хидак он маду. Хидак ma doot mud duga bu but biosho. Om ett lätt koktör eller röjhäktra som det är kirktör då. Tör. Kirktör kina så att hadis det svårt då. Har hayoqsh gir waj hayoqsh gir iskrash kosin kina at. Stum slutsa. Большинство елошевич. Проблемы Ганаадон, ясно, представительный завод, саякина, дома дочь, что он тебе. Михто у нас бежен барку, что юни хабеж, ну, почти гедат, что бандал, что надуцан. Бисен хишмадате. Елсми, а юще надат, моза, что рекой вайош, адякшдат, унда хирдо, хишхирдо, бохчина. Nog чуть-чуть догяр, да лей мокка. Шорт хишто то вайош. Ундах что то. Мус тени что, или да, ich sei köcha хлак бос. Мус хута что. Вайош что он терек сонжа там бас, мелдош. Штандат. Братени что вая или да. И дагдарсон, дагдаво, а вож деге. Вы уже елсме румш, вы гада мадубо. Что йоркас и он плющина. Эрдат. Алек цадат. Алек дари. Да. И хиш вай вахштол, хишам тана вордах дақиечдер. И шури рек швай вахштол, и мози рек шуш тана ворд хлбиз бастақ. И шури ворда, мози ворда тана альта биз. Он мог это хране, инсумацию чинадат. Устобор бумат сон айс дата, hulkta mellata merzi amshdagi ochstat. Ist metbal naan iets niet heel geterkson de dargunal. Ringesh besh batan, rikoil regim moza da matsalo getso. Ita dotson dat ita dish, ita dukku ya lorimet. Olshum dukoi metbal china. Взорвать мед, оле, вечером массовать мед, и что там что такое? Система. Я сокращу, следующее. Тюрен заму любой умгрю бархтига, схайчиш лодка умар дуйтига, жосам олдук шусоз гидроцикл ахашт, юм шрюйтига, альчай кондага мялек рюбархтига, гидроцикл от моздох шболот. Хечол, моззи хорчол, ма интересно, дар гидроцикл ахш. Волнеш яқи улетишт. إذا حقيقة أبينيت مو أدري حقيقة دخوة ذات حقيقة فانتزي روتي كده ألدويت وين أقصد دزي كردو ألدوي كده أوجع فانتازي كريتشيتين دا ود قطي والله يك ياد إن ستيبون شاخر دات ورد دخل بيش بابايت أنا شاخر خشوا وخشلش دات от представить день شاخر чол дат гидроцикл ахш. Ну, это уэрзер.
شو هنص بيزاس وني بوصلنا دات ونوج او خز دات يلس من يوتي эписывать я шин за со представлять тох 72 гури дат са яхты тевятан дат чахар хорджол со дауч и паруса шу полная аила عشان يلا يتولي خاص قرتين مدوي جا شهر مو على صار إن هودن أنت أصلا وهو واتساب وخابي واتساب وداسا دي دعا باش أنت زير ودالش دوي تنشال أختو دوي لا جو خيرك مجرم ده نبريمير إن سونا تديس لتخدينا لتخنانا يوتسن بتسجع ما إيرلو إيرين يت أنت دولا دا دي دكتور وين وخرج сомат оздапел бос хаз мабоё чахари представь день закат я мел хаз босыр бортен мел занешка это хоп пальштюсин паруса шел штат яхты те уе чогру волна шу просто представь день гуриш бомонда Что думаю, инти по-разному дают хокари. Елс меня, мял де кердуй бо. Шин, допустим, сун хокая предлагать ляш дек доч, стеган лу кердуйти уэлю, эспахин. Да, это манака хилуатерс, это манака уала арсун, дуйжим казиноч. И видел кердуйти, допустим. Или Антарктида пингвинш, ودي شو حوض والله يرسون. ده يخلق سوون. اللي هرجورياش بريدلجات بياش بوسون أخيتنا شرجورياش سيوش سلاسون أولقس. أك إجورياش تيجبلت. اتكزاس أك أس ويشت. سهاش بريدلجات ياش نك دوت يشتا سيلس يزرسون يزيلس من يشو بريدلجيت. مشغولة ветеран وحين تبي زاي بوصل بيجش ندبل ميكس شو وانتريس لأنه حول بس بين خطوقنا سمت دوا بمايات يعد عيل سمت دوا يوخ ما يختير سمت دوا بيوقنا خليش ماياتي وجا تام يزين ما يوتك سمت دوا خليش يوش أخ وقرا دق بقى مش بيرو بو تون سمت دوا يوت وهو وقرش حابة لنا وش رينا وات دبلوتك بردكر ما أسبوع كده هكر إيه من هكر يلسمني بيا ياتين شون ساقيت أور يسقي هكر رز راتيوش بعد شون هر جور يشوا هر دو دا يوخش دولي غير نش تدي يزرسون إستاسي أستقي قبش أول لرسو أجي أستقي خير دوتي يت ديش خير دوتي سيوك يلسمني أستقي دات ال هونو بريدلجات ديش جوريش بو هروينو دو ناس أسرتيمنتي بولش نيتشو نيتو أسبع سون هر شو رز رات سيزرش داخني قبش أطير ورقصو أقوق وبارجورياش مش حور بو وكان هو ديردو شين لوتشي دب أعمال دل وبروس بايس أك الجورياش دبل بتش وكر جورياش بيقول ساي جورياش رينا واتير ما دي يشتي سمت دواير تخو هوشي زوي دوتياش إتاس سبليت نش يوتش سوي ويبريتي يلسبن يخرج ветеран مثلا ميكش دك عونا مجا меню ограниченный ю ногчи аппетит шкач лурёлши ачу тамчи надо что да وين фантазировать меткан бит нацар там будет то, что твоя душа пожелает, да, фантазируй. Диока. Шейн хог цадитна, шейн хог дат, бит он واحد دون بيز توان بوشتات гуриш битен хундаж. Ну хавала бухурай روات то зудиоч магали, зудия вариант ялоля ашалай, он уж мазит хала, окодона لا دهادي على سن إيش بتلاقي نقطة آخرشنا ده وقوم يشتاتين هدوك وقع على خلشات دو إشيوتك يتنكسر ده إيش توك شيوتك يت مت يوتك تنقص شاسقت ياش ملخي ده تصير
يقوريش بيتار هودين تدار يتنت يهدك دوقسون شيخ سيحاهم بو وندار شنو خاي انت تلام شو ايش بيتر بي يزودري بيتر بي هم تخلق اربو تابول شيرك يو يوتش سمو ادولي بدكو تشيتس دو يسجي بحيز بورش يتري ده تو دقر دي تور اكازي تا سيريوس ديفيدم ذا برش ياش دات كويرتشوا يزودري يقول ياش بيتر بي وبتلر ده تو سقت ياش دوي وجي خان يلا دقو تيربو لا صحابو لا اربو دائما شيك ايش يا زود نو زودري بوشو بوش مساك خواتش مساك سويغا ايش يا يتوري يشو تا يا بوش ايش ده تو سقت ياش غلر كويرتش قيوما ايش يوتا قيوت يقتريتن تان يزودري تخيل تان يملخي تخيل يا تخيل ملك ارشيدوش ملكم بقى تي حاجه لا تبيش ما بي ملك لا تات بدات تنتوت اقبات همايات دو بيسواكي ودالج قربويزه манипулиру динак цери юм гуш дуй цери сингаттам гуш цери кварчки хухирду та допустим книги вешал ты книг шиск человек который хочет получить образование сундела علم ام هندا غمرشكا алур мадати это غمرشكا лови нет ما يتحيق قادت допустим تا ايطاليا عشول تجنا алур تو اتخين ناس قتير دات كيتش انه ما ناس قتير دات تا علم انت يحوي چون علم ده لا كنيك شخيرتي دي получить образование دو يوم خير درتون كويرچو يلس من علم عام دول خيريتي شيال человек допустим تا 50-60 книги я зинук сатыг чун кверчва иши хайкл дош юмш волш сига хер бул кида бул خيريتي شيال كنيك شي از يشوم داز يش كودوال خيرت هو بيت بيربت لور ولا چون كويرچو لور شي هم خير دوكسون چون تا گور يشي بريتات تا لور سبيشاليست جو ديك لور چون كوارت ملبك شي بلخت زانت مبو چون قد ابو بلال گور يش بيتوت كون ليزيلس من يا گور يش خربون اي خيش خردون واي وحش حاجه ارقام الشعير وحتو بس بردي هو وايت ابو بلال ها ابرزوانيتا هو علم دوها ارتور نشتا دوش شون اش قديتو ما دويا ابو بلال كو ما تور نشبي وتشي اوروني حج ات شي كويرتي حج اخي هون هايولت مقامدين دوراكش كشغل شيال اودلو كرا اودلو باش دوراكش وبشي اودلو هاي تسر شوك يوكشارو مش اسبوزو التيريون можно хорошо зажить за счет этих дураков, да, дуракш. А то ли ялло, ما تو هي ميكشرون ده الله يالدو. غمرشكا سيد ما يك ولش هو حيقلدو نحكي. تان هو جنيت غمرشكا هو قرد إيمال قاقر بوتان صديت كريتشي بقي بير بوشون ده جس مالخيا بوتش بول ده عندي والمت ديت كرده حاربوش ديل بول نه بات إيش إيغو هويش أبو بلال وريزم ده تصدق إكسون عدق عيتيسون إيش هذا نيستو شواتي وتتولى قدو الآن تيرم دوار سكاسكيو ويك همانو ميشتاتي تسمت كيلون твоя душа пожелает, мечтай, но бесполезно. И задашь нисту шватки на ост. يحتى هاتشي سولم شو هيكل دوشتك يحتى هاتشي بارك هاتشي شو كوارت بوش شو علم دوش داكو هاتشي تاشي انستيتوت يكن خير ويل خير شو علم دوش هيكل دوش Послушай, царь, современный ханат, и твой дол, что انت دشنا شنا خيز خيردو اشترى دقنان خيزر ديوتشا خيزر ديشا خيردو اشترى بلدني تير غولي اشتاسا تعكلودت يعني رخمل يوتا يوخا جال دره يو اتو يجال موت ارا يومت كماي موت ارا باقندري نو تعبدرو بنشيتر توجي طفلي تشا هدليرتن يو يلس ميريت مير
ما دوشن كنتي هي مكة مدينة يقعها ديتا 460 هي رست يعني كيلومتر شقتها يو ميت كيو постоянно يو короче عن أوتوبوس راس دي بوتسجا ناخدات دحرت مدينة بيود بيروي يو دو مكة بيود عند جدة وعرسن جنا عبي باسبورت مش حما يوتي يو أجوا حائط بريمجت يقاحو سطوة شوق مدينة حووشنا أوتوبوسو رست يعني يو ديريجم أدمي كتا صداعتاش داسا دت فوج أو غيلش على شلات ميت مدشني دوق أخي دات دوق قبلنا دات ثاني شيء عيولي أمد على شيء على شيء وين شيء شو صي وي أصديش وقعد الحل وتدمونا داسا وتل بيسبريديل например إن Турция حتى تتكشن جين غردوكشن تعبوت كيش قديش هيك من تياتا جالشة خوبش سيباركشن جاي نوصل عليه ليا وقاعدين إمدر خار إيلوش مدو الله سونا دو تعديتنا داتي دو سلمو بيكا داتي بريامز ديس إشتياز قوش تقصوني ناخا خسلوش بوي ناخا أدم عيوش دوي إشا يازين دو هم شتاتشاش تتع دابيوش بوتي يو دالشة بولشة سيباركشن جاي نصون أصلوش زميل تنطا ديت صلوي نوخ بو داخلتنا يستقبل أخذ ميت كتا آلي لام أجم لام باتي دون لام تخرج لام غلام يجي وين سجرو بي سجرو با نشتا بيغم بوي ما إيمنا ترسيدنا أسرجيني بوك باتك روتشي إتساح يستقبل نوخ بو شيء قلابل كرق بوقوي يقوبنا شيء تذكر أولش يوها أربط إبوي أو بدي بدعة دو بوشر دوش مثلا دوش مديدون داسا بوش أو سابنا تقدر الله يوضع قاحو ادمكي ها ألغى دوك قرآن شغلق بس دوش بدعة دو هر شيء نقطع همان تعني زيادش بات ناخ إيهوش بات شيء بوش بلنا أقول بالذكر ديش بو حقها قرآن شايوتش تحقيقش دوك دي تحقيق شو كلمة تحسن دات وي ولدات تسويل عدات تحقيق نزوج شيء دليل إتشو إتحايات أخشادل أزبود أو درجي شنو أخشى شنو أجد باسو شو دم داتش إيش главное чидильчи она когда свободен бозар эг büyük çoksa aslında mezun gadina kamıyor yok zudi ana ok emeçin adı çosatı muhle boza sadece adil ويسن مليون من نخبو تشدوك شو عدم داتش با ونجنيت كتير أول قرآن سجين قتلنا برشكا تشدوك شدش إن بيزنس يشبوش أخش دوش خلشة بدعاداتي نبيش سويه نسام ديلي حال خلا دوش دولهم ديتا شاشو قادة قن إسخنا بيشات مشيشات إشتاسي قرآن إشتات تعمادات كل لا دات سوغينا دي نو أني придумали для себя это дат и могутся وندرتان أخش خلشتو أقدونا هالحلقة هيت تغن دولمش دشناش هالحلقة تونكشول çünkü حاجة تصور ويزري تونكشول çünkü تيجي أخش دايج هيك حاجة مجري إشخلادات وغاشين أخش دا قديش دوش ديس إسيتشا سيتكيل أوش ذكر ديش بشا بدع ديش بو دمكش داتي هو نغم خد الله اتساند أور تعال شش yıl şol bir ayı nemeşisto imin religiozna humanitär Kur'an şdukşi arvella gelsne وغشن بوشدات يوم شخلشي إذا دات ترموضو حلقة ويازن نقاسن حاجة ويتش ألدو تيجا نيقاتنا جين نعم بي شين حوايت ألدو إذا حليت يلسني غروال أغار هوقع حاوينا هوقع هي شاع شوية لقوات لتاكرانت أيوش خليري لغوشة الداك شخلاب بيشتوت بالما بيليتر إشتي أو إشتيقات سووش كوبتس لأدم خلق نقع نسلو شتوئي إذا هو شيء قرأ تتوخى يلسني وغيون السيو داسا ولي إشت أدم اليدشة تتوضع عدوك شلقسان
تغان هيتسدك باخشنس قال انك ازدو تغان هو اللي لوشتك ازدوك اولشندوك لا يابلك يابلاني داليكوني بادايتا ازديلوش مقشني شن بيزنس نرتاعتنا كورت بك تيترو كورت بوتسجا استدعي ترى بلان ادعي تشان ساندو اي صار شين برست حيت اخشتو عتنا ديوتش داتسي اون داجي تلقى الستوريتها صار عجلسنا بو البو تلق ناوسو تغيير الجنامي بوتشو دوات دوا جودا اسليشتي ميدون تيجا الله تي نتسوي بوغا بنتسوي بوحكا بوحكا ثاني اريلستي بلاشي قاردل وردري الله تسوي مسيرونا وقان يحتغيت صار شين خا ديل بوغار بوردر تعربلوش نوختي بو بوش صار الله بو هرد بو بوش بيش بو ناخا اشتيلوش بو ودنيا نوشي كروب يقيتوش تلقى يوكي تشاز 24 часа تلقى بيش بو وقرج اوغش كويرش بيشا امريكانش بو صار ثاني تندير صار ملاج او درجل ليلوشتو صار دتا وو صار دون تشتيوت سيمس كتورد قودا دو ماتن اتخناها من امريكان شخه إيراك دولار ليلوش نحن بريش دون تا زولتي ثاني دون تا تشق داليف تصير دقو بتشالش ديرجلوت امريكان ثاني تا فرنسوزي تام بريزيدنت ولا دايت نيمتي زولت قنوات قاعدة اتيتشن تون بولشنا دا زاكي انا خلت بيزا باس تسيخدو دا لا ام برغاز قي نيمتو اسخينا يوغا دقنا بتوشات هذا نيرت اسلامي يوتا هو قوا وان فرنسوزي تسوتي او شو بريزيدنت ودا دايت نكسا يو ويكو باتش بلترا مليار دقينغو يقوت زولتا وقاقع تغل دول وات يقول امريكان دولار داس نيتشان نبريفاتن زولت داس لا عربلوشا ثاني بورتبو شاشه نفت دوي شو دولار بريفيزاتن دوخكر دو اولي ادجرجلو توشتو شين покровительш лочбу но ещё хадякен окчохтун вахож дишо безопасность латош еша герзу малош вундалча нефтума докчнаха واشن بوصل بغيتش واش كاس نادا قمدايتان نفتوما يجي تستنوك شمال لهم оборудование ماشينش пошом те до короче доллар бескачос кихте اشتغل جرجودنا امريكان حابل боя 365 яш арблош содержат пеш по сегодняшний день это хадалина شيء جرجلودو но ويا خاطر جاليش ليش توصار ادميخ تاجي مخيت لي نو راه واجني خيتيسون ويا جاليش ليش تو ويا بيش ما دشنا عند امريكان تبارجن واتا امريكان لي والله بعلو والقصن قديش ما دشنا حيت جنواتا اجكتي دات ونتيجه شيء تاع بروباغندا اللي لو سنت اتوجي اجكتي حمستقل هرشا قالوا لي لو شو هو بو ديلا شام ديك خون ريز ورا بوصلنا ريز غلطان بو بوشا وإشتا شي بوليتيكي وقاها إسبولزوات تشتا تان حلغا دون تا خودت ويش دينا صوت وربوش شان تا نبريغات دو بوتو أمريكانش بوصلنا صوت وداسا ريز باتش داسا وشا صوت وربو بوشا تا تتوجه إسبولزوات تش تقول أدم دوي личные цельности, что личные коррупции дат, что личные удовольствия да, дало что царует бы, электрощеку ящин цуцудя дой, хондача, сон 2000 года, дохерся жизнь, американец кинчена, американцу бухсвик, он хай еще хрейтен духсвитен худешу, сон милу матара цугена, бадегаж лорта, буко дой, сон фишен цага милу, با تغا سون باس دوی ایدایرو بودان دوگت خوند آوخش تیگت امریکا کزینو چاشی دیک پات آوخش یکید دالش برج دریسا برجنا وستو خیانی باسویک ما تصا دقوم خو شتان تأخوتن و نخشي على الموس سون هو بس باز سون تغا نسنو دك جادس قناه هو هرم عمو ولوچنا إنها حلقات سوتو بومه ورسوتو اتسابيرو نكتر ugur halwel يقول لتسي وعوجيني صدقتي ديلا اشتيهم شتيلو شوي داسا يو اشتا تغن دولهمش دات تغن هيت دولهمش
دالا ديل قية إنسان إقوش سو أي غابين سو تعتيلين تعتبر كشتات سو دال لربنا سندال بعرفش حاجة جينا قية هيقل ديل قية مخي شوك صديق إيش شيء أخش داقة أني دال باغري دال تبا غريب وش بيش بوش فور بوش نخ بوشن إلك الشاش أبغشات سادش دي больше ничего. Ой, использовать придется. Да, динаться. И да, лишь будешь любойник использовать. Алушин вой нахчи. Он, Qur'an чудильче, чудильна када суматсага, тига таки ват. Dar искусственно не ол, виши не же бизнесен. Те бизнесен дела ахчдой. Sana metti идёт да чудякер. Рёни арадок, дух что Qur'an. Просто мы лоханулись, дег аливой. Ну, طبعا حقوش على الخلج يقدر سديزو وي بس أبغى شات بيش بقنا تلويش كي ريسورس تاع في الإجراء تاع هنا نسوي دونا ويتندقوا يشتغل أخشى بس إميجرانش بيبا باتيكا وجناش بيغلو بصير إميجراتي تبع كان تريش صناخ بات تريش ليه مو بوقيتش إيش إناخ ليه بيش شش كل يقودو شمش دعوش تقتل قاعد يقول دابل ناغنا الله يلسمي وروا القرآن حقا دوحكا يتا تشدلا هون بوبشن بوق ميل خربون احتيغا حاتير اخش حدايتا هوا ايشياتا تونشو جن قيجو حاجدا ايش قوش خردونا احتيغا دون تام دو ادايت اخش دايتا يدو حس نسمي نبس حقوش دون بوش بيت ليودتا بير ليدسن ليدس ليلوش بوختار تغنى الغادي نتسار ناغن تاعيون تغنى ديش تقتاري بحكي ملوش لبريتن بيلتا هدو هم نيتيني تشواني دا يشتلك أبيشاش أبيشات يشلو ما مت خيريوتسا أولقا خيري بوغ مت خيريوتسا كك داتا اشتاقونو نو إتشو دالج يتقشو دالج يتشو ليت دالج مت خيريو عيوت شلوم أبيشات إراي سخا اشتا الله خنديك خاي وتون خو شلج أعبلتا تندو ويلج بايس أتوك إش مت خيريو ألاه باخ تام خلا أرسون أحسو كان كريت ناروم دي باخ أسام أبيشات دواه ما تأج نزنايتش اشتاش الله خنديك خاون بس هما لا تلوش أبيش يعني اشتا أبيشالكين أول شوم دركويت دائما أبيشات يا شوم تقوي هر ما قمت أبيشالكين خلق دلا ابن الدقو اللي نخانا سنت بوت بيوق شنادات دلا انت بولزاياتي ما يبيق تشيتو تسبيق تشي وناغن خي ونت داقن تيتو بوش ميل دقو اللي نشنخان خوندا تشتا مبودون دا موسى ويتسار استا وقرا ويتسار شش بدومتين وشميش بوش دين حدوش دلزم но уко ланте غشتوغا جيت источник яқнақ но хидочнах وقاحة ملتامش نمدوغانا ديوشنا تسمويلو عيقل حقيقة تحمتق وقاحة بقى محتوى شوار دوغي موالا نا خيتر الكشبو خيدون داديتش دوي بوت بيقو نا خيدوش بو كيرسنا هاباكن وان ابريسنت نزوج يحكشو دوي اشتا اسخيت اوليتش بوش تمش بيش بوش قيت قوان ديل دعات صنم دالنا تغات عن نبرم الله نا تغات عن ديزك خدوي وكيف يدا بيق بلق قال دعما تيولا وما تصدات وزع ما توزعتنا بس ما ترى عند بلنا بوار عند أخبر يقوش بعتر بوينت يات كش تقولي نقص دوي نعم يا أخي وانت دل لادنا ويس نام نش ملون خش ملون نو لا ترحل دوش كلوديش خي وين ما دلت سوي يولي نقص دويتن بيحكم بالله هند سون هو خيت تانا يخدات تونت يمت تانيا يزي خوش خل على خيت شوات سون داج سان خدوي جو يزوم خل
Представьте, на это дело тратит воду, когда можно камнями песком подтираться. Хи эцдай мигердуали, до того إسراف تالر هو ألر تاني دي روست إتل دزخل تاني خي ولاش إتحق ميكش دو دات دو إتل يز برودكت كاك можно دي تيجي когда песок и тулкш خلج ساري بترات أشي подмывать тан худу хуш خيت швацу когда вода такая проблема а песок мел езаю قيت هنا وإلنا خايش ناس بطل سيخل وإلنا شو مثلا إذا استحى خيمة دي بو صار يازن مدي صار بو خيمة دي شو سو ويتأغيل باشا ليج يموشين أخي جدعتا ونديلا يتشي ليج يوخش مدوار الهوند بو تقوية جدعتنا أنا وقل جناها إنسان مش تقصو ندوي السيستم مويو إيش الهوند الله يتشوف صعيد الهوند الله تاناداش تمكي مدين يقع داسكو شتوكتر ماشي نشتا إيش داس شيء لو تا بوشك نشتات تولي 30 لتر تولي 50 пластмассовый бочки штукцы остя даслило штукцер по сегодняшний день и замзам до богш замзам до шейса даску штек إيش تبيل شبوك ناخدات تندر أول شغلات صار إما دي وينا تندر أدات просто خديات ووق دايوخش مدوار بوس يدام وادك قد تصوتش دوش دينا وبيجنا عشنا دايوخ صايوخ هو проблемы تيجا проблема تغلريو تندر تر احتياجي ما الدوء جاين لامز يفتوا أصلا خاية أصلا نيلو إيشات мухлит весь. Дядя, ремарку можно я сделаю по этому поводу? Хиш сега хилла ду дахмет вот что. Только цазамзам хидуй, цазамзам, 30 метров юг колодец. Щеду еще буга целые реки там, пустыни. Вот цазамзам в секунду дает 15 литров воды. А из-за открытки на царь колодец 4000 лет этому колодцу. 4000 лет хаджар. Со времен хаджар Пайгамбар Ибрахим Пайгамбар зудю юл заман чах. Так сум Карим Бог что дует. Но это мистический образ. Устя бьются. Может это это язык мистики бьются. Цер шварт колодец шварт идут цер. Цер пас беши шушун. Лемнешка халюш бут шушун. Дигадar жеш халюшун цер. Сега цивилизации хилышин. Ну, дикие законы были, дикие нравы были там. Кетишу. А яйца гигиптрион. Нет, свой гючик земзам хидуй каб ули земзам хи. От земзам хи чуах и колодец чуах на сегодняшний день и еще 4000 лет назад это река там, подземная река. И земзам дает, секунду дает. 15, около 15, давай, допустим, мне надо посмотреть в интернете точные характеристики этого земзам. 15 литров в секунду хидут хадак, может, ляст бухам шей, движение, что нефть моду, например, и колодец бог, что духовой ночи чуа, движение. И от скепара, от буха модухи, например, деде, терк буха, буру туякчина, буха, на всем протяжении из Каспийского моря, что качается буха, ще движение, что тут саншир артизанский хидук, кстати, артизанский, колодец, что говорят? Ты смотрел, что такое вообще Замзам, документальный фильм? Вообще трубопровод, что хабели. Смотрел я. Там никакой реки нету, хаяли, трубопроводов. Солнце гнас, ухилаться, солнце опять без гна горницы. Хохон мишагинам цагасон. А со войнок чуть-чуть асан падбиш, союз, Сузан, дукадом халаца, не было такого огромного количества людей. Например, Чечня, вы знаете,
помболенчен Российской империи, хайенчена, шабахкли, мы достигали за миллион бокса по историческим данным ученых, а 1861 год, он сочинчина, за эти 100 лет, когда Екатерина начала войну завоевания Кавказа, около 100 тысяч видителей Мацахаловой, Адам Нохчи. Остальные всех уничтожили. Асан, Медина, Маккана يقع 460 كيلومتر يوم. Хорошо, я в курсе. Подземный источник, чему у тебя подземные источники? Подземные, мы цеют, войн, подземные нашлюч. Вадош, куштал, хиштуч, мадовой. Эти овой, даёш, баркшин, гагуш, кюкс хаетнуш. С нефть мы цеют, злат бугада. Ну, zusammen источник шяга ёш, экологический шяга ёш. Талантливый нахал мыгал, строитель шхала, кузнец шхала и так далее и тому подобное. Например, ногч, железо обрабатывать. Ногч, например, сельжунюр, кариндул, топор, например, виноградов, надо гарки, раскопка, вот этот ублюдок там всю нашу историю украл. Металл обрабатывают те, что доказано, это наукой доказано, 5000 лет, ну, сельжунюр, я коренил, раскопка. عند حجلة عند إسوي تبور دادع أبلودك يبوا أنا نير تسارع ما يأخي نا قرومش إيش خليتا أبلودكش Сакитерсу насчет кого ты говоришь? Это виноградов, элерка, это топор коренирцу. Да, я имею в виду, это ублюдка Виноградова, я имею в виду. В частности, я имею в виду, وشايل историю, лечение, да, я иногда шаил материал, лечение, и шаил раскопка, борбинок. Это является вот этот вот Виноградов. Многие вещи лежат, например, в Петербурге. Египет цивилизация хала, докугумш хала, дой, но терерги цивилизация цара, хама яхни так, ваша хули баз, ублюдки, дой, дога гача, бандич гулбела, шиганец, магулмелна, бага-багана, хар малочисленный народу, а ой докуду, ой шхалк бирбу, ала, деревня за деревня, халкеша, текеч, солдач, да, гулбела, так, ваша хули базам, и виноградов сан из ублюдков хули ваша, не цивилизация, койдана, гаяхканел. Например, шей армии, дели тул Я мобильный шарку, я снесу интернет. Асан, قال لي الله خير شوية. Да, я смотрел, выкинули на. أصلاً والله رجع مدر وبقدك تعتديتا ويتعين أو كنت دير دونا والقو плачевно أور не хорошим самым ненавистным плачевным аводат ويدك دوي
دولش تهوغ أتاش تبع أساسا هوغ عنجنك خوشتيج لعديش شك دعوش نتاك شجر فانتزي روتش أو دها وي برست ويناخ بأي غور بأي ويتحي دوي حاينش حيشورو سكرو اشتردوني سون تاتني السلطان بون ساني خزدة مخيت حسن دقي خزدة تونسيقة عام خزدة تتيا نمسهم خزدة غاتش شت اتيو خي خزدة غاتش تيش شو تيجي خزدة حاجيتات دокументально بغبل شيء أصلا خشوية ويا слушай. تتع جوجل شي أزنير ديلا بقى مدوني وجدك سن خوش تقدر نو دلا بيتسوي قلبه اللي سن سوق شتويتيال أشي أزنير если река между Меккой и Мединой нет между Мединой и Меккой постоянных рек даса алязилцу мелок расстояние вани автобус является с МКЛ цаютоновик. Да нет, я не про эти реки, Дели, я не про эти реки говорю, я тебе говорю подземные источники. Движение, что, например, я конкретно имел в виду конкретно Замзам, придуй, около Элов, там, труба Ялин, секундярный, минеральный. На самом деле, и колодец, шаю, колодец, откуда эту воду качают туда, проблюют. Что колодец, что, хатин течение 15 литров в секунду, очень большой, дух, яркий объем. Но ученые говорят, что это течение до лямнештации, киди лямнеш молитеру, ويتعصن دقي لامنشتات تيجي دونش واحد يكتشف بكامل واحد يكتشف خيش مدوش подземных источник. Вот муду инс ахяян ولا لمشوا инс هو и маратица ковчег тебя тур чума туяхня да тюк начинает капать воду. Это что вырабатывать. Асан, рассуди сам, почему они опресняют морскую воду, покупают воду у других, если у них есть такой объем воды подземный? Нет у них такого объема, Башлам, нету их. Только Израиль освободил. Нет, на тот момент, когда 1000 лет тому назад, таких объемов производства там такого не было.
За объем такие были. Собрде дукуан, собрде машла. Kas şu büyükse ga и считать, что büyüktür. Yani про эти водыгли. А что запашить, гулять по ёшу запашить. Например, там лишняха. Я смотрел статистические данные. Израиля призаводок. И Израиль не может обеспечивать водой население. 85% населения получает из Средиземного моря призавод охватина обеспечивает. Почему? Потому что в 91 году Советский Союз чаншера маденчик там, то есть 91-92 год 6 миллион, это маденчик 6 миллион. А сам Израиль может обеспечивать пресный источник шити, как его скважин. Они могут обеспечить Израиль только 2 миллиона человек, а их 10 миллионов. Вот они построили это 5 заводов. Я вам поэтому говорил, когда Иран сказал, что электростанция чуть сейчас гиперзвуковой ракеты, сейчас я стоят электростанция, что заводы сейчас чуть урюэльца, так должен Ирану. Мы уничтожим ваши пресные хидок, что завод, 5 заводов. Они сразу заткнулись сразу. Почему? Потому что день они водовозами, там 2 дня, месяц, но потом-то поить-то людей надо. 2 миллиона химал бог, и для государства Израиля. Надо понимать такие вещи, да. صار إيران سعودينا تغري على أبريزنيتلنا إمارات شويتسانا إيش ما بدي ونوصل تحيق 100% ناس أبريزنيتلنا زودت عش خايونه صار مش خادر Иран yok почалкаю. И киру лушбат, понимаешь, Америку заднитую, различные, чуячные, точечные удары, милиция, но и почалкят, юго не сбацага, санга 80-90 миллионов, а думаю, 5500 километров, могу, 5500 границ, yok почалк, мы, во-первых. Во-вторых, вся их мощь Ирана сосредоточена, 60% территории Ирана это горы от 400 метров и выше. Экономика, аминал, леди. Я изучал экономику. У меня были очень хорошие знакомые иранцы в Москве, с которыми я общался там, по работе общался. И мне просто интересно было еще с тех времен. 60% территории. Кстати, в Чеченской республике 60% лямня слушаной. И начиная от этих, от Варанды, вниз до Войн Хайелил, Югни Хайелил, Шилковской новости, район Качелца, это все остальная территория, только 40%, где мы можем производить продукцию, там, выращивать там хлеб и так далее и тому подобное. Но у нас это есть 4 климатические зоны. Самая лучшая плодородная земля у чеченцев. Самые 4 плодоносные климатические зоны у нас. Это вечные ледники, то есть чистый, потом это дубовые и буковые леса у нас, которые мы истребили за эти 30 лет, истребили. Истребили, чем духи в основном. И пилорам ждахите, военные машины, военные пилорам ждахите, вы же не знаете, вы не владеете этой ситуацией. А я владею, у меня друг был помощник прокурора республики по экологии. Осям Бог, мы вместе учились. Синьце мы инициации, да, синьце. Тысячами гектаров. Ахмая, кстати, говорят, ханши, дубовые, буковые леса. Сундер хульшмуль опызнешь, сундер хульшмуль наводнеешь. Потому что влага не впитывается. Боялся меня сан адиш, вон ногчи кам елс меня сан адиш. Вот у нас есть условия есть. Дядя Бехмубилан. Военный наш, летчик потом артиллерист академия почал. Потом артиллерийская академия, да, они прекрасные были, превосходные были специалисты в своей области. А многие начинают там, я беседовал, я лично беседовал с Усановым. Он был талантливейшим экономистом, который мог построить экономику. Что такое экономика, дядя?
Или, ну, я черт с ним, что глупый или тысяч, но экономика, основа любого государства является экономика. Мы должны строить экономику. А завод Бундюль, у меня 200 миллиардов сейчас выделили деньги на это ротные удобряющие ошибки. Китайцы должны построить завод. О, люди, мы один раз сделали ошибку, и придурок халая, цейлил биохимический завод удобряющийся. Вредный производство. Вредный производство. Сейчас я понял, ничего, вредный. Дышать вредно. Гениальных. И сам, когда 200 миллиардов, что завод построить, удобрение. Я вам говорил, посмотрите, запасы России только одного штокманского месторождения 3,5 триллиона кубометров. Триллиона! Запас. Самое месторождение. Азам, бехмабилла. Да. Завод, Милубара, Гюмса и химический завод, Это придурок Ясер в конце 80-х годов Варки Арва Бисултанов, Ярчин фамилия. Общественник, Варса партии, создатель, поэтому твой наш Шабиш Риктабин, Духальван, Люлитер, час народ поднял Гудармеси и загубил этот биохимический завод. Да, Юльша Георгиевен, Байсом, кто хотел построить? Советский Союз этот самый пробил завод, кондиционерный завод Брежнев Венчин, Баку. Баку пробил этот самый, Гайдар Алиев для Баку пробил такие большие преференции на тот момент советские друзья, централизованные. Лучше как это все организовывалось там, начиная от БАМа там и так далее и тому подобное. Генеральный секретарь сказал, сделали там все, понимаешь. Также был пробит наш этот завод, биохимический завод был пробит. Кочер, Шайгель, выделить тенек завод, и там огромное количество рабочих мест, там, союзного значения заводе любом. И без султана бош, блин, сунца, динуати. Вот с придумку, нахуй, говорит, тебе, на дуальбахом, демонстрациящин, юган проект. А представь себе. Проект в России, Елерцаре, биохимический завод, да? Сунца, я потом уже потерял интерес к этому. Неинтересно это было. Причем здесь Бисултанов, пешка какая-то, Арьяканов, Халвякан, КГБ, партком Аравякан, Завгаец Аравякан, Елышев, пешки Иракы. Бисултанов, Бехбаш. Шаш дедол, списать Арбях Ирак, Даяк. Миллиардами там своровали на этом заводе. Нет, вука беш күн болар дараш. Вука алгырча гумаца олгаш. Сочи Олимпиада учинатар ахшнш леч инсан. Асант чуаш бол нагандат прибыль хрер дук ле вред хрер завод Ельч. Прибыль хрер это огромная прибыль была. Мы нанесли, я лично считал, 10 икс скважин 2000 года. Раз, Чубякинче, не угш. Царь Кортбо, шерк пулеметчик, Чхалкин, завод, который перерабатывали эту нефть. А у нас горело только 10 скважин. В сутки он там терял, по примерным расчетам специалиста, у меня родственник в этой области работает, промышленная разработка нефти, нефтяной яхта. С одной только качалки мы теряли, в сутки теряли прибыль, то есть ущерб был, примерно, он сказал, $100 000. А представьте, 10 еще горел. Прибыль хулищу, не хилар, нефть, прибыль хулищ аштарвай. Там все равно какой-то процент оставался, Горогорский, я НГДО и рабочий кто шабашки, кто колхозе, кто совхозе, кто как, просто танах бац, жду кубац, он это был беш волнах буй, цан за копеек школьщу, лично Егорина из составщик постоянно нефть такой железной дороги тядуй вагоночек за 60. Иногда 70, голова лясу, хуй штырксоны, 70 вагонов я считал,
Дядя, помнишь, я тебе, может, кто-то слышал, я рассказывал. Просто из двуглож, да, хуятина, соук и вагон считать, 68 вагонов считать, Шпюрен будет за поезд, да, 68 вагонов. Так, я потом посмотрел, шел поезд, потом посмотрел, шел, 40 поезд будет, 68 вагонов, цистернов. Ну, Сунгейнер, ты говоришь, сколько цистернов было? Трубпровод не читал, да? Не понял. Трубпровод мою? Трубпровод не читал, да? Ну, на тот момент уже в 2000 году трубопровод не работал, работал и до наливной станции. Переставал работать. Даже не переставал. Асан, Башла, ответить дай тапсик. Да. Oğul beşin dihatı dağılış. Beşin dağılış Volçina, Jumolçina. Say Berkçin gaguş. Son hindi mi çayı doysa yakın. Da bu yeri don trubaş. Ne valet yaşlı. Kelin şökste da. So gino no ta idakloş gina olsa doy. И трубаи, братские участки, в сторону выйдет, заходится, армавир, равет, что трубаи, подземный оборудование, насосной станции, под землей насосной станции, что отахивался? Советский Союз. Мечает. Братский аэрк. Дерья, это братская. Ишорская, насосная станция, самая большая Ишорская насосная станция, он качать еще. Хайнца Гмадица Башлам, Таюрта, Якон, труба, Якон. Масит Тагуага, всегда мерили машин, с которыми ведрами черпали. Свободнее? Ведрами бензин черпали, ведрами. И Якон. Со мной он спорит. И Бобин всю жизнь нашелся. Он мне спорит, что к чему, нет, я ему сказки не рассказывай, Хасан. На армавир, который шел, нефтеперерабатывающий завод, нефтотот шел, труба проходил через село Братское на армавир. Качалась через Ишорское ЛПДС. И через Ишорское качалась, и через Братское качалась. Основная труба на армавир, который... Хасан, شيء اشلون يود بارا هنت تروبا بارا اكسرازو تروبا تولا اشلون شدر اليزي تروبا صح ما بقى تروبا تولا دادو شدر да ветеран تودلا ناخي مددي صوبر بقوا تروبا تولو داكوش والمددي يزومدي مددي Асфега дюйцинга дуэшеш лоцадух дадюйчтош лоцадух и труба аж Советский Союз югмо яхня и труба аж экскаватор стесатыша тогда каюта вахисан ляч и трубныш экскаватор стис бугар хаях и труба. Эта труба перестала работать уже в 92 году, уже перестала работать в 1992 году, которая шла на армавир. Для этого был создан батальон, специальный батальон для охраны этого трубопровода, а ее тоже расформировали. Эш, Мабит, Эш. В 92 году, до Второй войны все трубы работали. Эш, Мабит, хочу хрен. Сам ворваться, день сам отпустил. Мабит, Эш. Остопил. بشلب سام عليطلع حسن ويغا نفت داكوش دول ديك كاني تر كدرو عيد الحدي شدوي داكوش دول تروباش دول باز داديوش ما داي تروباش لرياش شوي نفتي بول تروباش لرياش داكوش دو نفت شولوت وان بلج ветеран ошигючи трубаш я не собри ну не перекал ветеран حاجه وهي هرغت دوقا نقول ان شاء الله دوام بات ديف شو داكو شدو تروبات شو الان Я вам еще раз говорю, ошибиться труба сейчас. Труба
Sabardiyat خبرش دي تركت يوقع خبر شيء بوست برجناك يوقع عليه كيشتات هذا ترى تروبا بروت شيء تركد ايش كل يحكي ما ياتي حال تروبا بروت شو داك يش بدو بيت شون ديوتا ده كنت دي توك شو انا يتاي تاكي كاش شوي هذا تروبا شو كل يحكي ياتي حال تروبا شو لنف دادي شو خبر شون ديوتا Просишь, 92 година, труборовод, лечи, не даже ще зброшиш, аж ще болба швара, хоча. Jelcins Larič. يعني نفس دوي داكلو اش تروبا شو لريش داغيتين ما يش كلي كان تروبا شي اتوكو هروي تاع شوك لوكش شي تاع ويش وري تام اللي ري بوخشتا شو اللي خبر شو تشرناخ بو لدوخش باش تاني هر انفورماتي داتا كاتش شي شلون يودري شي شلون يوت تروبا برو شو نف داكي احمدوي شو بتشوت لو ما تدل هريش تاع خبر دوتش تاع هوخ شو زيس فريم زنيما تاع دوي تاع ميلدلم تاع اشتكي واش ده تاع نيمير انفورماتير هذا يمشون تاع Да, ساقوش ما يقع كده переворот что. Это бааш, واش бааш бокс. Шилу огдеч. Jelcino $300 loša, on bolčina doi, trubaš Laričer $300, батаца боршин адмо бол. Дела и прийти до мецон. Короче, цандина водер был шиндина дерля кадна цаар. Толи ца издер итте ишнис дорсен $300 ор белочина духар именно долларшка луш ахчадер 400 تنقول شوارتي قاعد راس بلغة لريتشنا دي اشتخي تالوشة تعيوش بروتودور كويتشوا يوغدو قنو ازنارك إلر دوقا حاتا دولار شما تبوش دوقو نخبر شن أخش نغديز لدولار شكا ديز أتشا ودبي شاي أخشا خيت شين تا بروبليم خيترنا تا اسخنا ماشينش يولشا مباتري مصر تا плюс и проблема خيتر تاني перевести да цар багах болана شينا ربلاش كالو $2 درلوش $2 در وترخيص دي زورش الراس الدولار ما خال بيلر تانا $1 $2 لوشتاتر الله دوخ خلق دوي دو زادنم числом دوخشلك إلوشة تشوش ويتربا لريشير ويتربا تعيات ويتشوا مزيك تربا اشتري ليش تو ايش حاضرشن تربا بوبشيرشن نفت دعوش درشن Soğutu ela dat представьте, soğutu aşkoç diyor zamuru vattini ustanokşi neft hadokşi izuaşi soğutişi. Her taqiyete şuat yatsumna. Любойчун ха soğutişi yat dakhittin. Yuhan liçin la tayaş. Neft dakşdu trubaçul daklaşıldı. Hokvat ata düç yok. Ya hut yok kenik düç. Yok شيء تاع ويش وربوخش انتم ما تحكوا شنو ما تخا شيء تاع ويش ورتو يباربوخش هون هم تخا هون تاع ديتن شن في شعيش دوك هي هون تعملوا تاع ويش تاع ورجين تعمت دائما لك هو تسلايت شون تاع ويش شو يبار ايش تاع قطع باش تاع زتكات باش تعطيك شيء وشوك ويتصلحون ديك خوش شون خا من دي نفت يقشك ستيشيوتي يتروبا حياة خلجش يوني عم اتشو مو يحكيش يجي مخاني ارتا نفتشر داكوش بندو باتروبا هو كيراتي على الارض ياشي توربش ها مالش حياة خير خدوشي حياة خير دومت تاع يحكايك من صناخ بالدير بوخشتاي اتشافتن سلوتش شي كايت خدوشي ما يقدر توربوخشتاي يخبرش دوش حوش وقت ورودم بوال بناشا ولا Аллегта пробат кемно бомбаца трёха Jelcins именно Иволчина Ларьёчеревич пробаша цархуча царца дополнительно кьёхшер сей баргшен гейн усо это генасон дуку просто дук гена моцол чо яхьер хайшеншин Оля шварцат على метр ерти излак моцол ерти ушбош бежент ол цадалорцен вообще цадалор ملك أول شيء بيجن أتصل يقير برناشتوي إيش дополнительно يحكشير إي جينا خلطان بوتن أويش حياة أربوك بقدات حسن ونداج أسبابا خويك تان دقو نخبون دين ونختشور بيرلرين يلتنس
تاغلري جيرزا ميل دولما دولشقي чую ميلч оларешага кем бомбаца творо невозможно طبعا да شاشي بالخ اللي تر وقوان شي قرير جينا رير قي خل غيرش جينا يا قرير شابو بال بوشو تقوات جينا يا قرين قوة بال اخل وناخم هو دينا يا قريش عين هون يقول لي البولش خل بويس يا قري جينا يا قرينا وناخم هو دينا يا قريش عين باسمي عندك يا قرين وقوان شخايا احتقا يا قرين خليش اسويش دائما يا قريش عين مو ديلا هوكتور اردوش دو كربو يلا جيمي وش يقرينيوس تاجينا تسقى يقرين تاجينا يقرين يسبوش يقري شو قول لي ويتش يو هون شلو دين يقريش يه شكر داج يقريش يقر ما تسقى يقرين ير ده هو اللي بولش اللي بويزا اكا تسقى يقرين تخلاه جينر تاجيم سسترن وين هاري هدو تيار دات فهم يلا لو شو حتى دوتش دولم دات ساعتني كات ديش توتير يو بيخ ديش اتنتش دو توتير يو تاشيوم دي تقول لو كان انت ويدو تبدا توتير تاتيخ هذا وي بيخ ديش شي كمل دو شنك دو تك دو هدو توتير تاتيخ ارا غدقي او عربي محكا وخيدش تو ها ونقطه عمل وخيش مدو ونقطه مع دول خش وين دو قرك تاحكي دي حسن هي تويت ونقطه مع عمل دو لاتبوخ اخي دو لاتبوخ خيار كيش دو طلع دو اخي عربي محكات الله خيش ها وتي مدو خيش تخيش يو اسرائيل كوتش ودات اسرائيل خي مدت هت ايران وقيرابي ركيتش دورشن القيرابي البوخش دات يا تخبش يوش دات هت ايران وركيتش دورو كان مخدات اسرائيل قيرايل اشو كوكو يشو بربروش كويشو تسراز دو عربي محكا دوتش اش دوي توها يو نقطه ول نقطه دول خيش ونقطه دو قرك يرتا تا برو ديات يوش خيش مدو ميل حربي محكرس لتسدين تك يو إسرائيل كوتشو وان إسرائيل ملخي دوتش بو إيران وتأتورو الشيء أزوج وتو قيربل إسرائيل بوش أقو يخوض شو يقو يشي مش دات وقتو هرقم يالسديت يتعاويت يدوغلوش شو وقش واتشون يويتان يومت ويتان وقش واتشون يتدير هر تام بيرج وتديرهمش اشتاشو بوخ ونا دو تام اللير شي جهنت هون مين هيت هون ويش خير وتخون من وتوش تام اللير تون اختيش ديش تخو إما جميت بخشيك الله بخبو شو بخك الله موتي واتي ما جميت بيتش بوش كل الله شيك بخبو إيش تشوه هر كوركي جودات ثم تديتي دويش بخش بخير دو وي تصح يقطع متكش دون خسير ترحوغ تشينا إيش خويلا جزلويلا خوشكل دي قيدي تتيلي انجلو يدتي تاشن إيمن أشيوات دتان بوس أنكنا شسنير تيلي تشوه خدولش مهتكمي شبه أحتشي خدولش أكشتو البروبليم خليرش انتا ناغن تقدوش هردو اتش بولوت أول حباك اللي إتسان تراسيت أولو باك نير باكم نو بولوت أولو تيجا تشوايز نيرتي تانكنا شتوي خدولش مهتكمي وي أكشتو خيوي تأتول تسامشي ندوكو تا ويت هاغين ويت عربي محكا خيدات بوخش دوتش دو يو هوكت اوين ويت دوك خيشتو لا تدخل حيش يو عربي محكام يالدوك دوش وزمزم ديت ولا وتريت متر برو تو احكا خلدو خي عربش تريت متر مو احكر طولت يعتاك احك ولا داتشنا طولت يعتانكي اتم بوبشي خل خيردو سر مو بيتش يخدو خاد يدين يحكي تريت متر بوخدو خي اون صارزويت كاين خاد يشبندو هات عن تريت متر اخش دات وقنا اخش دات زابر مايت Представьте, и 30 метров, эх, чик, тот, убельш, сабельш, мяндал малиру, диш, буду, чтоб не засыпало, цик. Харца, уэн швак дюкш. Ца уэйт сравни уэттина, арбаймах, уэйт, уэйт, мелхиш, уэйт, ду цика, дат. Ца параллели, алин, цери хихлю чуар. Юх, Израиль кочует чуар, сраз, терхи, дат, арби, хиду бахку, арби махка, мянди за хиш дубах, Израиль хиш, дат. Хагл леш бух Израиль тян, шхидуш. يو كده إيران ولا يشتام دهش شيء بريستني زود يقير أبن بريستايدو أراويت إرسي هاول
ويخش دول دل ويسرو نتنا تري دوشون خش أربو عنده زتو إسرائيل خش داتو كويش الخوت شيات دويتا دويتك دوتو إرداد كان تروح هم دوتك دينا شينك شو دلقكو هاينك سينك دادك كي كي قاد وي نخشي شو يحكي كنت إسرائيل تيوي دي تانا نيخشا كي اشتام أربيهم تندغ يرتكر وقول له شو خوش كورد ما عطها وقول لو تهور دين يخوش ديلو شو ناوس عط ايه بيت بوش تليوش مولي وقت واحد هودي شو ثاني يوم ندوقلوش واتشو ما داتا وقت وانيس ما واتش دو استقيت كنال شكليش ما دو ابو بلالي كنال شو ورانديش ورميلو آية حديث قبل ديش ورها وتوش شكليش شو ابو بلالو تو ابو حمزة قبل دون ميلدو آية حديث توچو ها قبل دو هوچو هودو هوچو هم خازون هر ميلدونم دو تا بيت بوچ دوكش دو استا نرمان تديتو شيومش بربروشيش يوخ شاديس نيك ديس لوكونيو In de Galipira, enkel oila yok ha sunkhare, primer na haltun dagdar yok Kristiyani шмяцевой, где-то 70 километров расстояние yok от Грозного до этого. Иш эджока чубохчана пристади межим расстояние от Ючала до Мекки на Медине yok 460 тысяч. Пристади 400 километров до того, как yok расстояние yok ахидоч, а хокаха 70 километров yok دوكو خشدو نو ممكن شوية سنق دونو زبك سواتنا إمتك دون وجه أتخدول شبوش يوش خزور سودا إمنا قبل شبل أتخدول بوش تجا أتصير تجا تانجناش سنير شو إشت البارسم حسن ويت أحد إم مصر متى خشدو إشت هدول نيرس خبر واحد وخشدو من قود يشتو تأخيب سقيت ورسو بوس يوخسو قيتر بوس أتنير داتسي дефициту цани. Чересчур дефициту просто. Вот определенные умаями это вели. وين نحكي شو قلبي ما خسران وتنبقو شينا خو تصادق از وت يشدو وين ما خشدو طول خشلش بوكا موقتك لون ده طول خشدو بوك دادوش مدو دو بور حل لامچ دو قلبي ما كاتا لامچ خش شش خش بات مرتا ويت سراو نتن واجون تسيري دشون بشات شو كن وقتك اون ناجس ويت سراو نتن تو اخي زتو اسرائيل ما يات خيتا اسرائيل ايران وركيتش تو خيرين بوكش داتا اي روسيسكي بوليتيك تلكات ياشتين اسرائيل خيرين ايران بوكش سير ميالدو كوم يخايشون شينتا ايران يرتا ووز موزر يوتا توربنت يعويق وش كون شينتا نفت يعويق ووزر شي يوخشا مسكو اوتش ايران يرتا وش ورشين شو إبار إذا ويش كل كنا وتيون نشينات برتلكو دائما تا ويش كل سام الليرشي شنو ما تا شيء تا ووز ما ووزر